Kalau ini lu bisa lu ambil. Iya. Juragan lu boleh masuk. Waduh, kan main. Masuk. Lu ambil? Lu ambil, lu mau kemana? Comot lagi. Ntar dulu. Wah, yang cepetnya belum. Belum kelihatan. Nunggu yang lempar lagi. Tenang. Tadi gua main kagak begini, gua disiksa mulu nih dari kemarin. Buset lu. Keceklik ini leher gua. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Ini hari palang pintu kayaknya masuk sebelah abang benin persyaratannya. Oh, pakai syarat. Bukan mah. Lah bikin BPJS aja pakai syarat, apalagi mau dapetin kodian lu. Bikin sabuk dari kulit kelapa. Pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue bayar segerobak emas buat maharnya. Ada no. Itu syaratnya tuh maharnya. Bang, sayang bukan sembarang sayang bang. Juragan gua nggak gile harta, harta nomor 5 bang. Jadi apa yang abang minta? Kude lumbing dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Pasang kuping abang biar terang, hadepin dulu jago-jago sini satu persatu. Coba aku lihat. Oh jadi lu mau lihat? Iya. Tong, buset lu. Lu salah bawa. Saya lu bawa kesini. Gua lihat lagi ngapain dia lagi godain emak. Jangan mau mak. Dia duda blow on nih. Iya. Ah, Waduh. Ya. apaan? Bang, Hah? bulan roe jangan dihitung. Baca ngajinya kudu pelan-pelan. Malu sama arwah si itu kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Musik. Abang lihat. Ayo barangan emak emak sodor. Cukup. Cukup. Lama sebentar sama aja bayarannya. Lu jangan ngomongin bayaran. Kalau kata udah tadi rancak bana. Benar nggak? Cuma segitu doang. Ah, iya. Ayo udah mau turun. Tenang. Lurus bukan sembarang lurus. Lurusnya pambu di sumur batu. Nih jurus bukan sembarang jurus. Jurus terbongkar lu punya palang pintu. Waduh. Kasih Jok. Ayo bang maju. Iya. Oh, jadi lu palang dadanya? Palang pintu gua gamparin. Lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Maksud lo? Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Coba buktiin. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Tuh. Apa nih? Alhamdulillah. Lu bego Ayo lagi main. Mudah-mudahan yang merahan. Ya tenang sama juragan malah lagi dipikirin. Oh, juragan lu lagi ngodok kantong. Oh, cewek. Cewek. Ngambil duit. Ada yang keganjel. Ya. Ayo. Mana lawan gua? Maju bang, Ah, gua. maju lagi lawan. Lu tadi ngapain aja lu? Gua tontonin. Boleh masuk belum? Gua tar dulu ada gua. Ngapa lu? Bujuk galak banget. Lu jawarannya? Lah iya, gua di sini mah disuruh dibayar. Bang, pohon cemara batangnya lurus, ketiup angin bergoyang-goyang. Hah? Lu kok jawara badannya kurus, gue tiup juga meriang. Cocok. Tuh. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau bisa tambahin lagi lah. Ambil. Ntar lu. PA. Kerjanya dari sono. Dari sini mana ya? Biasanya ngumpet, adem. Lu kata bilang apa gue kurus? Iya. Bang, emang bener. Wah, Bujuk. Kakinya cepet banget nyampernya. Gua begini tak. Gua nggak dicantengan kena Coba gue lihat lu tahu duit. tahu lah. Ini berapa duit? 20. 20 bego, nggak sekolah lu. Berapa? Ini berapa duit? 20. 20 dari mana lu sekolah kagak? Bang, lu lihat Bang, ada uangnya dia no. Ini pahlawan. Ini berapa duit? 20. Salah. Mana? Ini 80.000, Abel. 80 dari mana sih lu, Bang? Lu Lu goblok banget. tanya juragan. Yang bego apa gue? Ini berapa? 20. Tambah nih berapa? 20. 40 tambah nih? 20. 60 tambah nih? 20. 80. Nggak ngerti duit lu. Yang bego apa gue apa dia sih? Ya, jangan pisahin nih, Bang. Lanjutin. Bang, emang bener Bang pohon cemara batangnya lurus. Iya. Pohon cemara ada di pesisir. Oh, begitu. Biar kata badan gue kurus. Nih cewek sini banyak yang naksir. Eh, oh. Banyak naksir. Lah iya, mengapa lu? Lawan mana yang mau? Banyak yang naksir, ntar dulu banyak yang naksir. Lo pagar ayu buang ludah. Paling enak rokok Ji Samsu. Nah. Rokok Ji Samsu, rokok kretek. Maksud Mana lu? ada anak perawan yang nafsu. Nah, mukanya bau ketek. Nah. Bang, jalan-jalan ke kampung rawa, pulang pergi naik kuda. Kegelagat lu boleh jawara, tapi tampang lu kayak Ustadz Abu Janda. Oh, lu jangan dibawa-bawa ustad tuh, ustad palsu bego. Oh, iya begitu. Ustadz gadungannya. Iya, ustad gadungan. Waduh, Bang, kampung seru, kampung kerukut, kampung seruni, anak palmerah main di atas dalam gua. Gue tadi takut, tadi berani, tapi di sini ada calon gua. Buset, mana calon lu? Geli, geli. Di sini lo gonggong, di sini gonggong, gonggong Maksud lu? hitam jangan lu matiin. Jadi, Lu jago, gue lebih jago, mending kita berantem buat yang buktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Lu tahu aja kalau ada duit. Lu pantun aja. Tuh. Biru, biru, hijau, Dari jauh, ntar merah. Tenang. Pegangin. Buset. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Ini hari nggak usah banyak cerita Bang. Kita buktiin siapa Bang. Habis baca. Tambahin. Tangkis. Bang, tadi lu nggak kayak gini Bang. Iya. Nggak kayak gini. Gue dari tadi tabokin mulu. Bang, gue dibayar gocap muka gue penyon. Jalan lu bener lu. Igor yang namanya palang pintu taboknya bobohongan. Bobohongan. Lu jangan beneran nabok tuh. Bus. Tangan doang yang bunyi nggak begini. Nyontoin. Bang, lu main deh Bang, mendingan Bang. Nyontoin. Nyontoin, nyontoin. Oh, jadi tempel doang. Pelan. Tempelin aja. Tempel. Oh, begitu. Jadi tangan yang bunyi, Oh, begitu. bukan muka gue, kampret. Hei! Oh, marah. Marah, Marah. marah, Marah. marah. Buset. Lah, lahir juga yang warnanya beda. Nah, panjang berantemnya beneran nih, pakai Beneran. Lanjutin. Gua tadi udah bilang tadi ngopi di rumah lo kan tadi pagi bini lo bilang kalau mati udah ikhlas. Bu, nggak apa-apa Bu, ayo sawer Bu, duit salawatan buat DP motor. Kalau ini lu bisa lu ambil, Iya. juragan lu boleh masuk. Waduh, kan main. Masuk. Lu ambil? Ya ambil, lu mau kemana? Comot lagi. Tidak dulu. Wah, yang capeknya belum. Hati-hati, nggak kelihatan. Nunggu yang lempar lagi. Tenang. Tadi gua main kagak begini, gua disiksa mulu nih dari kemarin. Buset lu. Keceklik ini leher gue. Bener apa lu? Ini beneran. Jadi. Ah. Salah lewat bayangan, bukan sawaran. Burung dara lewat. Tenang, no. Nah, tuh lihat tuh, katanya ambil yang di laci katanya. Tuh. Gua gamparin lu bego. Lu sialan nih. Mana lu bang? Tunggir gue goblok. Gua ambil. Gua tadi nggak kayak gini gua. Beduk tulangnya kena goblok. Gak bisa kencing lu bego repot. Udah berapa tuh bang? Ketiban pepaya. Pepaya aja kesel sama lo. Ditimpuk tuh. Gimana udah boleh masuk belum? Enak aja. Tuh. Bang, bilang bilang bang, ngomong bang. Tadi dulu, gue tanya dulu, Gon. Apaan? Pak, ini bukan duit masak bini kan? Biar banyak rezekinya, Pak, tenang. Ini jadi pikiran gue. Nah. Udah belum? Panas ciptaan Allah, Bu, tenang. Mendingan pulang sama rombongan. Eh bang, gua nggak balik pulang sebelum Bang Puji ketemu Podian. Apa lu kata? Bang Fauji. Oji. Iya. Pengen ketemu siapa? Podian. Lu enak aja, lu dengerin nih ya. Iya. Ini pengantin dari kecil. Gila, gila. Ini pohon lempar duit nih. Kenapa itu pengantin? Ya, kemarin di karet Tanah Abang hujan viral batu es, cuman di sini doang hujan duit. Bukan main. Sering-sering aja kayak begitu. Ini pengantin dari kecil ya. Wow. Gue bilangin, dari kecil gua rawatin. Udah gede pengen sebut enak aja lu. Emang lu siapanya? Gue bilang juragan lu ya. Iya. Itu mantan gue. Mantan lu. Gak gampang dapet pengantin. Kalau mau kenalan, tambahin lu honor gue. Lu ngomong pakai buah. Bang paling enak beli sate. Ya. Di Keramat Jati. Lu nggak mau jangan kate-kate bang ya. Tak gue cek Keramat Jati. Set. Pakai golek nih. Golek golok. Udah. Tenang bang, kita masuk bang. Cakep. Cakep. Wah, tunggu dulu. Apa lagi? Gua belum masih kalah. Masih nafsu. Gua masih penasaran. Masih. Lu masih mau masuk? Masih penasaran? Masih. Masuk dah lah. Ah. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.